Insung Maicham, August tarik 10. A thupi: Makhaimang tekhin thu. Changtel: Luka bung 15, chang 8 leh chang 9. Numei kua hem khat in dangka thik 10 nei henla, a lak ah pakhat mansua taleh, thaumei vâk in, mun piat in, a mu kit masia gunchu tak ah hawl lo ding kua hem um? Ahin, a hun mudaw tak leh a invengte leh a gualte kokhawm in, ‘Ei hung kipâkpiu in, ka dangka thik matsua kha ka mu kit tai,’ ti ding ahi. Makhaimang tekhin thu hi Chanchinpha Luka zik bep ah mu ahi. Numei in a sukmang dangka hi Greek pau ah chun drachma ti ahi. Romte paisa thik denarius, piting ni khat thalaw tawh kituak a ngai ahi. Drachma khat hin belam khat a chaw thei a, kidoisakna a sâng diak diak leh bawngchal pakhat le chaw zo thei ahi. Zia gual paisa hi hi gual in a thil sek ua, numei van khenkhat lak ah pang sek ahi. Numei pawsal nei chun a lu ah a gâk sek ua, a imut lai unle a koidok ngai pua ahi. Pakhat a mang le le a ngaikhawk ma ma sek ua, zia tekhin thu ah sumangtu hinle a mu kit masia chu a hawl ahi. Zia tekhin thu ah hinle Jesu'n Pathian hepina lopi tak chu a tâklang kit ahi. Pathian in thuthunglui hun ah khan lampi chuam chuam mangcha in a mite hukdamna dingin na a sêm a, a lawting lo ziakin a chapa Lal Jesu Khrista mang in ei hung hawldok kit ahi. Pathian hepina thuk dan i mu ah, mi neu pen le Pathian chun ei hepi chiat a, ziaziak ah chun ei unle Pathian i hepi zawk diak sek ding uh ahi.